ተሓባበረኒ ሕዘለኒ هو عايز ፖሊስ ወስድ Speak English. I can speak English. Okay. This But I don't know Arabic. This man take me, he take money from me. 2000 Are you نقفة. Sudanese? I'm Sudanese. Okay. I'm Sudanese. هو عايز يهرب، فاهم كلامي؟ شال مني اخوي، تعال لحظة، شال هو مني ተረድኡ شال በጃኹም شال ተፀጊመ شال مني ተፀጊመ ኮይነ شال مني شال مني 2000 نقفة. ተፀጊመ هو ኮይነ عايز يهرب مني. ክንደይ ትመስል? 2000 نقفة. كم ክልተ 2000 نقفة، قاعد تفهمني؟ شال مني فلوس. انا I'm we are in war, we are Sudanese. I want to go Saudi. He said, I will do everything for you to go Saudi, the embassy. Okay. He takes money from me, 2000 nakfa. And I say, please return my money. He say no. He won't leave. He won't run. ትቦ ትኽእል ኢኻ ንስኻ ሕጂ ዋላ هو هو شال مني فلوس. فاهم فاهم كلامي؟ ንስኻ ሕጂ